بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана хьахор ду бусалба стага Делах кхерарний, АллахӀан Ӏазза ва Джалла къинхетаме сатесна хилар, шина юкъахь хила везар дуьйцур ду вай Делан пурбанца. «يعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم», бу АллахӀа аят чохь. Шуна хаийла, АллахӀ бекхам бар шога долуш а ву шуна, АллахӀа къиношна гечдеш а ву аьлла цу аятехь. «وأن الله غفور رحيم». «اعلموا», шуна хаийла, «أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم». Шуна иштта хаийла, АллахӀа къиношна гечдеш а ву. Ат-таргӀиб ва тархӀиб олу цунах. Ва ислам динехь цхьа бух бу, ат-таргӀиб ва тархӀиб олуш. Делан дикане, Делан Ӏазапе хьо кхоьруш хилар, Делан дикане, ялсамане хьо сатесна хилар. Масех кхин а сурат чохь догӀу, суратул Аль-Хьиджр чохь догӀу: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». Ахьа ала, пайхамар, ахьа ала сан лайшка, со къиношна гечдеш верг ву хьуна аьлла. «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Иштта ахьа цаьрга хаийта, сан Ӏазап лазаме а ду хьуна аьлла. ТӀаккха АллахӀ къинхетам беш хилар кхечу аяташкахь шорта деана ду. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Ахьа ала сан лайшка, шайн догӀмашна зен дина болу лайшка дӀаала. ХӀун дина зен дина болу? Керстанал дина берш хуьлийла уьш. Керстанал дина хьайн-хьайн зен деш ма вай хьо. Я ал-маӀаси, я къинош хьаьрчдар царна шайн догӀмашна зен динарш хуьлийла уьш. Стаг къинош хьаьрчош вуй, цуьнгара ширк даьллахь, цуьнгара куфр даьллахь, цу къинош, даккхий къинош чохь и валахь а, иза шена зен деш ву иза. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахьа ала сан лайшка, шайн къиношна, шайн догӀмашна зен дина болчаьрга: «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀ къинхетам буй, цунах дог ма дуьллийла цара аьлла. ХӀунда аьлча, хӀун боху цу тӀехь? «إن الله يغفر الذنوب جميعا». ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша къиношна гечдеш ву массо а. Вай кхечу аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен ширк дича, ша гечдеш вац, ширк доцург кхидӀа долу ширк бохург ду, ахьа АллахӀца Ӏибадатехь цунна накъост вар. АллахӀ воцчунна ахь кхайкхар, АллахӀ воцчунна ахь Ӏибадат дар, АллахӀ воцчунна ахь урс хьокхуш, урс хьакхар, урс хьакхар Ӏибадат ма дай. Ахьа ламаз дар, марха кхабар, доӀа дар, кхидерг дар, кхайкхар, шадерг АллахӀан бен хила йиш йолуш дац и хӀуманаш. الدعاء هو العبادة, доӀа Ӏибадат ду. И шадерг АллахӀан бен хила йиш йолуш дац. Ахьа ширк дахьа, ширкан гечдеш дац боху аято. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Ширк дича геч ца до ша, ширк доцург кхидӀа долу массо а къинош гечдеш ду. Вукху аятехь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Ахьа ала сан лайшка, шайн догӀмашна зулам дина болчаьрга, зен дина болчаьрга, АллахӀ шен къинхетамах дог ма дуьллийла цара. ХӀунда «إن الله يغفر الذنوب جميعا». ХӀунда аьлча АллахӀ ша къинош гечдеш ву массо а къиношна аьлла. Ша долу аьлла. ТӀаккха шина аятехь муха кхета веза аьлча, Ӏеламнаха олу, цигахь лууш дерг хӀун ду, тоба дича массо а къиношна гечдеш ду, ширкана, тоба ца дича къинош геч ца деш, тоба динчул тӀаьхьа геч ца деш къа дан а дац. Амма тоба ца дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тоба ца динчохь шен лайна къиношна гечдан йиш йолуш ву-кх. فهو تحت المشيئة والعلم аьлла. АллахӀан лааман кӀелахь ву иза. Шена лаахь гечдийр ду цо, шена лаахь Ӏазап дийр ду. Стаг хӀума лачкъий, зина дий, къаьркъа мелла. Цо тоба ца дича, АллахӀ гечдан йиш йолуш ву цунна. Шена лаахь гечдийр ду цо, шена лаахь Ӏазап дийр ду цо. Цуьнга бехк баккха стаг вац. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Цо хӀуъа дича а цуьнга бехк баккха цхьа а вац, амма лайшкара бехк боккхур бу, цаьрга хӀоттар ду аьлла. Тоба дича массо а къиношна гечдеш ву боху. Цу тӀаккха окху аятехь: «ونبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». Ахьа ала сан лайшка, со къиношна гечдеш ву хьуна, «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Сан гӀо хаийта ахь цаьрга, сан Ӏазап лазаме а ду хьуна. Вукху аятехь ма аьлла: «اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم». Шуна хаийла, АллахӀ бекхам бар шога долуш ву, къиношна гечдеш ву. Лайно мел дукха цо къинош хьаьрчадахь. Вукху хьадисехь ма ду: «لو بلغت ذنوب عبدي عنان السماء». Стигала хьалакхаччалц оццул даккхий къинош деш вагӀахь, цул тӀаьхьа цо шен царна накъост ца винехь, ша цунна гечдийр ду цунна аьлла, деана ду. Стаго мел дукха къинош хьаьрчаш тахана, мел дукха цо цуьнгара гӀалат тӀевийлара, АллахӀа тобанах юхаваккха цхьа а вац. ЮхаӀитта тоба хир дац бохуш, АллахӀа хьалхара къамел дан цхьа а йиш йолуш вац вай. АллахӀа къинхетамах дог ма дилла боху цо, لا تقنطوا من رحمة الله, АллахӀа къинхетамах дог ма дуьллийла аша. ХӀунда ма дуьллийла? ХӀунда ца дуьллуш ду аьлча? إن الله يغفر الذنوب جميعا, ша массо а къиношна гечдеш ву. Стага валли цо тоба динчул тӀаьхьа и къинош гечдеш ду. Тоба динчул тӀаьхьа, АллахӀа гечдинчул тӀаьхьа, къематдийнахь мизан терзан тӀе а дуьллур дац боху ду иза. Тахана цхьацца нахана стаг тоба дича къобал ца до вай. Тоба хӀуъа де, цхьа инзаре, цхьа условиш тӀе яц, цхьа бехкамаш тӀе бац. Цу баккъала толга ша къинойх тоба дича, муха дан? И къа Ӏад дуьту цо. Дуьххьара, шурутӀу тоба. И къа Ӏад дуьту цо. Даг чохь тоба до цо. Кхин даг чохь кхин чӀагӀо хуьлу цо, и кхин къа кхин дийр дац ша аьлла. И хӀума дича цо гечдеш ду. Цхьацца нах бу, дӀо керстаналлин хьал бойла болу, руусул куфр олу царах. ДӀо гар керстаналлин хьал а бойла, бусалба дин юхабетташ болу нах бац. А цара тоба дича, церан кхачаме дац, церан хӀун ду, цара галдаьккхина долу хӀума иза нисдан дезаш бу цо. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Тоба дина, цул тӀаьхьа шаьш галдаьккхинарг нисдина, цул тӀаьхьа и харц хилар билгалдар дезаш ду а цара. Пайхамар заман чохь закат ца луш хилла, ой, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъ волчу асхьабаш волчу хенахь, дин чу арабевллаш, муртад наха, цара закат ца делла, цхьацца берш дин, шадолу дин Ӏаддитина хилла, цхьацца берш закат луш ца хилла. Ца хӀун бохуш хилла? Тхо тоьшу АллахӀ, оха, тхо ийман, Деле ийман дилла, оха, тхо теша АллахӀ цхьаъ вуй хаьа, тхо Мухьаммад Делан элча вуй хаьа, оха ламаз дийр ду, оха, тхо хьаьжцӀа а гӀур ду, оха мархий бутт кхобур ду, амма закат лур дац аьлла цхьацца болчара. Цхьацца болчара хьогал шаьш пайхамарш бу бохуш болу, Мусайлима Каззаби, Саджахь бохуш цхьа зуди, юха, важа, кхин цхьа а, ТӀулайхьатул Асади бохуш болу, шаьш пайхамарш бу бохуш, лелла болу нахана тӀаьхьахӀиттинарш, уьш-м дуьйцуш дац, уьш дин чу арабевлла. КхидӀа берш закат ца луш берш хилла царна юкъахь. Абу Бакр Сиддикъана а царна юкъахь цхьа башло ца кхетта. والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. Валлахи, бийр бу-кх ша тӀом. Закатий ламазий цхьаьна деана ду Къуръан чохь. И ламазий закатий гӀовш даьккхина волчунна царна тӀом бийр бу-кх ша. Ӏумар са кхечара тӀеоьхуш хилла цунна, собар де, цхьа кхин коьрта хьакха Ӏадбитина хӀорш. Шадолу дин Ӏаддитина берш ма бу, сийсазаш ма ю Аравийский полуостров, Маккин, Мединатий цхьацца йолу, Бахрейн цхьацца меттигаш йоцург наха динах юха ма бойла. А церан хӀорш Ӏадабийтий, цаьрга хьажа, хӀан, аьлла цо. Царна юкъахь шена цхьа а башло яц аьлла. Шу цхьа а ара ца валахь, со совгӀатна тӀом бийр бу ша. والله ليؤدون كل عناق يؤدونه لرسول الله. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна закат дӀахьош хенахь, цара цунна закатана дӀалуш йолу жима буьхьиг юй, и буьхьиг а лур ю цара шена, пайхамарна елла. Вукху а, والله, цхьа бехк, لتؤدون كل عقال كنتم تؤدونه لرسول الله, цхьа вафд еанчу, вафд Къайс еанчу. Аша закат боху ахь, закат луш хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар закат луш хенахь аша гали чохь и хьадахьаш долу закат дуй, и гали дӀадоьхуш долу, и гали тӀирг юй, гали бетта боьхуш долу тӀирг. Иза а ма Ӏуьйлур ю аша шена. И ша йоккхур ю-кх шуьгара аьлла бац. Кхиболу асхьабаша, шена башло яц дин, шадерг Ӏаддитинарг и дин чуьра уггар معلوم من الدين بالضرورة хилла, динехь массарна хаа дезаш долу хӀума ду иза. И санна болу нахана кхачаме ца хилла тоба дича. ХӀан, тоба дина, цо хӀун дан дезаш хилла? ХӀан, со дин чуьра араваьлла, закат ас ца ло бохучара вара со. Табу, тоба дина ас цунах, хӀан. ХӀинца ас хӀун боху, أصلحوا, со хӀинца закат луш ву, закат дала деза со. ТӀаккха وبينوا, билгалдан деза со, со луш вацара хьалха, хӀинца и дала деза, бусалба динахь дала деза, ас къобалдина, билгалдаккха дезаш. ТӀаккха кхидӀа болу просто нах буй, цара тоба дича кхачаме ду. Ша къинах тоба дина, даг чуьра дохко а ваьлла, тоба дина, кхин дийр дац аьлла, шен даг чохь, и цунна и чӀагӀо хилчахьана. Цул тӀаьхьа цуьнгара и къа далахь, къа дала йиш йолуш ву. Юха а тоба дахь, юха а гечдо, юха а къа дала, юха а тоба дахь. Цо къа мел долу, цо тоба мел дан а лаьа, ша гечдийр ду аьлла цунна. Сан лайно къа а хьарчийна, тоба дахь, юха а къа хьарчийна, тоба дахь, юха а къа хьарчийна, тоба дахь. Цо тоба мел до ша цунна, къобалдийр ду-кх ша цунна тоба аьлла цо. ХӀунда аьлча цунна хаьа, шен Дела вуй, шен къиношна гечдеш волу аьлла. Цундела Делан къинхетамах цхьанна дог дилта мегар дац. Нах тоба дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ву. Цунна хьалхара цхьанна жоп дала йиш йолуш вац. Йиш йолуш вац. Кхин цхьа хӀума ду. Ва аят, тӀаьхьа тӀедогӀуш аят диццо ца деза вай. وأن عذابي هو العذاب الأليم. Сан Ӏазап, иза лазаме долу Ӏазап ду. Хьо къинош хьарча а деш, хьо дуьне мел ду, хьо лела ца веза, ас тоба дийр дара бохуш. Аса АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта болчу нахана тоба дуй, тобанна тӀе тавфикъ ца ло цо и тоба дан. И бохург дац ахь тахана хӀара хӀуманаш мегаш доций хууш ахь риба ахь леладахь, хьо хӀума лачкъош хьо валахь. Хьо мегаш йоцуш йолу и спорт елахь, кхега и хӀуманаш лелош ву хьо, тоба дийр ду ша бохуш, бокс лета хьо, кхидерг до ахь, кхидерг до ахь, хьуна хаьа мегаш доций. Хьуна хаьа бусалба нахана юьхь тӀе хӀуманаш етта мегаш доций, кхидерг, кхидерг. Хьуна хаьа мегаш доцуш долу хӀума, и мегаш доций хууш ахь тоба дийр ду бохуш, дӀалелаш ву хьо. Иштта волу стагана АллахӀ Ӏазза ва Джалла тобана тавфикъ атта ца ло. Юсуп-пайхамар вежарий хӀун аьлла? Иштта, вай ваша вайла а дукха везаш ву, цунна уггар жима волу. «إن أبانا لفي ضلال مبين». Иза галваьлла иза, галваьлла иза аьлла бах цо. Ваьлла аьлла цара. ТӀаккха: «اقتلوا يوسف، اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم». Ве шайн ваша Юсуп, я эртӀара охьакхосса ве, жимма хилла иза. «يخل لكم وجه أبيكم», тӀаккха шу да вац, шу ден юьхь юьсуш, ша йолу юьхь шуна юьсур ю аьлла. Ша юьхь шуна юьсур ву шуна шу да аьлла бах цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа тоба дийр ду аша аьлла. «وتكونوا من بعده قوما صالحين». Цул тӀаьхьа дика нахе дӀахӀуьттур ду шу аьлла. Тоба гой цигахь цара аьлла долу, шайтӀо дина васвас ду иза. Хьо мегаш доцу хӀуманаш лелош, паргӀата дахар лелош ву хьо, оцу меттехьа хьо АллахӀ Ӏехо гӀерташ санна хуьлу иза. Ша дика хууш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьан дагахь чо дика, ша дика. Къанвелча, 30 чу кхаьччул тӀаьхьа ойла йийр ю ас, зуда ялийначул тӀаьхьа тоба дийр ду ас, я жимал дӀа ма эцна ас хьанниг цхьаммо бара соьга. Иштта мегар дац, иза мегаш дац, хьарам ду объяснить еш. ДӀавала, суна груз ма етта, бара цо. После цу гӀан тхош жима ву ши 20 шо ду тхош, по 20. Я после 30 подумаю над этим, бара цо. 30 чу кхаьччул тӀаьхьа, зуда ялийначул тӀаьхьа ойла йийр ю, хӀинца ша вита. Хьо АллахӀ Ӏехо гӀерташ ву. АллахӀ Ӏехо ма вац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дика хууш ма ву даг чохь. Цундела вай Ӏехадала мегар дац, вай хаа деза АллахӀ къинхетаме хиларе терра, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «اعلموا أن الله شديد العقاب». Шуна хаийла АллахӀ бекхам беш шога вуй. ТӀаккха вукху меттехь: «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Шен Ӏазап лазаме долу Ӏазап ду. Цундела ялсамани юьйцу Къуръан чохь, хьо цунах сатесна хир волуш. ЖоьжагӀати юьйцу, хьо цунах ларло волуш. АллахӀ къинхетам боккха буй, боккха бу. Амма иштта хаа деза, АллахӀа Ӏазап ду шога. Ӏазап деш хенахь чӀогӀа деш верг ву иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цу кхоьллина жуьжгӀати. Со тешчарна, со даг чохь, со дог цӀена ду боху, схьаболчу хӀуманаш леладо. Ма тов лела а лелаш, ламаз, марха а ца лардеш, я нахана ле а лоьшуш, я къинош хьарчош. Со, зато со даг чохь цӀена ву со бохуш нах хуьлу. Со дог цӀена ду, со нахана, со Делан дагах теша ву, АллахӀ суна къинхетам бийр бу. Собар де. Хьуна АллахӀ хьалха жоп луш ву и дуьххьара. Хьо теша валахьара, теша валахьара, ахьа тешам барий, иман гучудоккхур дара хьан дегӀан меженаш царний. Вай и ахьли сунна вал джамаӀа, вай Ӏакъидат муй, вай кхетам муй бу? Иман бохург ду. إيمان قول وعمل. اعتقاد بالجنان, даг чу хьо тешар, وقول باللسان, маттехь хьаалар, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وتصديق بالجوارح والأركان. Ахьа хьайн иман гучудаккха дезаш ду ахьа хьан дегӀан меженаш царний. Хьо даг чохь теша тешан, теша бен ца хилча, хьо хьанах тилла хуьлуш ву? Даг чохь теша хьо, маттехь хьаала а вацахьа, дегӀан меженаш цхьа хӀума деш вацахьа, даг чохь теша ву хьо. Хьо бусалба ца хуьлу. Иза ФирӀавнина хууш ма хилла даг чохь АллахӀ вуй. АллахӀ вуй хууш ма хилла цунна. Делахь цунна, я мушрик нахана хууш. «وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم», аьлла. Инкарло йора цара. Ла илаха иллаллахӀ дош тӀе ца ло царна, но церан дегнаш чохь хаьара царна, баккъал тешаш бара уьш аьлла. Иштта ФирӀавнина хууш: «آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل». Ша иман диллина-кх жуьгташа, иман диллина волчу Делан аьлла. Даг чохь хилларг тоьуш дац иза. Даг чохь, цундела уггар гаръяьлла тоба жахмийча бохуш хилла-кх вай истори, тарихан кӀал галбаьлла тоба, даг чохь хилчарна тоьур бу бохуш берш. Цхьацца берш хуьлу даг чохьа теша ву ша, маттехь а олу цара, ла илаха иллаллахӀ аьлча хьанна кхачаме ду бохуш берш бу. Уьш а царах мурджиича олу. Ӏамала юкъа йогӀуш яц церан. А ахьли сунна муха, Бухарис муха далийна шен жайни чохь, халкъ афӀал Ӏибад чохь муха далийна шен жайна ду цунна. 70 стаге вовшах кхетта ша. 70 стаге салафашах. Масса асхьабашкара цара, массара дийцинарг хӀун дара? الإيمان قول والعمل. Имана маттехь хьаалар дара, Ӏамалар а яра. Даг чохь قول بال, даг чохь тешар, даг чу матте тӀехь хьаалар, иза Ӏамала яра аьлла. Цундела вай Делах тешаш волу стаг вуй, муха гучудолу цунна и Делах тешар, гучудолу цунна Ӏамалш царний. Делах кхоьруш волу стаг ву, ламаз дийр ду хьуна, марха а кхобур ду хьуна, закат лур ду хьуна, хьаьж цӀа гӀур ву хьуна, цо шахӀадат далур ду хьуна, Маттаца массо а Дела хьехош хир ву хьуна. АллахӀ галдаьхна мегаш доцуш, АллахӀа реза воцуш лунашех генаваьлла хир ву хьуна. Цо Делаца накъост вийр вац цо. Цо марханаш Ӏадуьтур дац, цо хӀума лачкъор яц, цо къаьркъа мер дац, цо зина дийр дац, иза ларлур ду. И ду и Делах кхерар. Делах кхерар бохург хӀун ду? Хьайний АллахӀаний юкъахь, АллахӀа деш долу Ӏазапаний хьайна юкъахь пардо дилар олу Ӏеламнаха. Пардо бохург хӀун ду? Диканиг АллахӀа бохург дарца, цуьнан элчано бохург дарца, Дала, пайхамар Ӏаддита аьлларг Ӏаддитарца. أن تجعل بينك وبين عذاب الله الوقاية олу Ӏеламнаха. Такъва хӀун ду аьлла, Делах кхерар хӀун ду хаьий, хьайний АллахӀан Ӏазапана юкъахь пардо дилар. ХӀун ду и пардо, муха дуьллуш ду аьлла? Дала де бохуш долу хӀуманаш деш, АллахӀа ма де бохург Ӏаддуьтуш. И ду и Делах кхерар. Къинош хьаьрчош болчаьрга вай иштта уьш кхайкха ма кхайкхара, АллахӀа къинхетаме дог ма дилла олу вай. Тоба массарна а ду шуна. Массо а мел воккха дуьнен тӀехь мел волу уггар воккха тиран, шел воккха тиран воцуш волу хилла ФирӀавн хилла-кх. ФирӀавнега хӀун аьлла? اذهب إلى فرعون إنه طغى. Вон ФирӀавн волчу тӀехваьлла, тӀехваьлла бу Ӏилма, хӀун аьлла хаьий шуна цигахь? Хьуна цхьа къинош хьаьрчочу хенахь, ахь зуламаш дечу хенахь, хьо боьха лелачу хенахь цхьа хӀоттийна доза ду бан Аллах Ӏазза ва Джалла. Оцу Ӏесаллехь, куфраллехь шен доза ду. ТӀугӀян. Оцу дозанал а тӀехваьлла, аьлла боху цо. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى. Ахь ала цуьнга, цӀанвала герга дуй те хьо, цӀанвала везий те хьо, хьан къиношна тоба дина аьлла. Вукху аятехь: فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Ала цу, ахьа ХӀарунца ала, Муса, кӀеда дош ала цуьнга, لعله يتذكر أو يخشى. Ас бина болу хьехамах хьехам хила там бара-кх цунна, бо къобалдар там бара-кх цо, я Делах кхерар там бара-кх аьлла. Цундела ФирӀавнана Аллах Ӏазза ва Джалла некъ дӀа ма ца хадийна. Аллахь шен Ӏилмангахь хууш ахь, цо бо къобалдийр доций. Иза керстанал тӀехь лийр вуй хууш ахь, Аллахьна хаа ма хаьий, делахь а вайна хаийта боху цо. Оккхур стигаллах луьззан къинош хьаьрчош лай тӀе вагӀахь, цу юкъахь цу накъост веш ца хилахь, Аллахь ша гечдийр ду боху цо. Тоба дичун массо а къиношна гечдийр ду ша боху цо. Иштта Аллахь къинхетаме вара аьлла, партавала йиш йолуш вац хьо. И важа дийцина ца деза. Делах кхерарий, Аллахьах кхерарий, аша ши тӀам бу аьлла Ӏеламнаха. Иштта ши тӀам хила, иштта хьоза муха дара, доьдуш долу. Ши тӀам иштта, и цхьа тӀам дӀабаьлча, охьадугӀуш ду-кх, иштта ву боху стаг, галволу хьо. Делах кхерар тӀетовжахь, Аллахьа къинхетаме сатасар хьан кӀезлой, массо а хаварич, и санна болу нах иштта кхерар хьалдаьккхина цара. Цундела уьш иштта галбойла. Аллахь къинхетаме бу бохуш, мурджиит тоба мо. Уьш а къинхетам хьалха а баьккхина, Делах гечдеш, массо а гечдеш, ла илаха илла аьлча кхачаме ду бохуш, и хӀума хьалха даьккхина цара, уьш а цӀа галбойла. Ахьли сунна вал джамаӀа вай Ӏакъидат массо а хенахь иштта хилла ю. Делах кхерарий, Дела къинхетаме сатесна, юккъехь хила дезаш ду вай. И хӀума дийцина мегар дац. Цундела тхан оцу заман чохь къинош хьаьрчош милла валахь, цуьнга вай хӀун боху? Аллахь аьлларг боху: «لا تقنطوا، لا تقنطوا من رحمة الله». Аллахь къинхетамах геч дог ма дилла. Ахьа а ма дилла, кхин наха а ма дилла цунах. Оцунна гечдо, им дӀайойла хӀуманаш яра. Уьш-м цаьрга иштта болчу наха тоба дайта а ца лаьара, шаьш болчохь бала лаьара бохуш, иштта хӀуманаш, иштта хила мегар дац. Вукху агӀор хьаьжча, къинош хьарчош болчаьрга боху вай: Ахь паргӀат ма вала. Хьуна ца хаьа, хьуна диц ма де, Аллахь ша дийр долу Ӏикъоб буй, бекхам чӀогӀа беш вуй. Аллахь деш долу Ӏазап лазаме дуй, диц ма де, олу вай. Цхьа дийцар ду, Мухьаммад ибн Мункадир бохуш, цхьа баккхий табиӀин ша волуш цхьа Ӏелам стаг хилла. Шен буьйсанна ламаз деш, салафаш ламаз, тахӀажжуд деш ма хилли, ламаз деш волуш, аят тӀе нисвелла кхин, шен тахӀажжуд дӀа волуш, аят тӀе нисвелла кхин. «وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون». Царна къематдийнахь шайна цхьа гечдийр ду моьттуш дӀабахана хилла и нах, цул тӀаьхьа Делера царна гинарг царна моьттуш дерг ца хилла-кх аьлла иштта. Цхьаболу нах бу-кх, хуьлийла уьш, Ӏибадатехь нийса ца дина, я мунафикъ хилла, я кхидерг хилла, кхидерг тайп-тайпана. Цара дина долу хьесап агӀор ца карийна-кх царна Аллахь къематдийнахь. И аят дешча воьлхуш хилла боху. И юха-юха аят доьшуш, воьлхуш, воьлхуш, тӀаккха чуьра болу доьзал хӀун хилла хьуна аьлча, цхьаьнгге а вистхуьлуш ца хилла, зудчуьнга я доьзал, массо а уьш кхерабелла-кх окху стагана хӀун хилла те аьлла. ТӀаккха и цара беш болу мохь а иза кхунна хезаш а ца хилла. ТӀаккха вукхара цунна уллера накъост хилла, иза воккха Ӏелам стаг волуш хилла иза. Иза хьакхайкхина-кх, иштта, иштта вагӀахьара тхоьга, хьан доттагӀа, хьан накъост чӀогӀа халчу хӀоьттина ву, чӀогӀа тхо шадерш Ӏадийна цо, кхерийна цо аьлла. ТӀаккха хьакхайкхича, хӀокхо хьавеача, хӀадакаллахӀ, Дала хьо нисварг, хӀун ду ахь лелош дерг, ша болу доьзал Ӏадина, кхера а бина, ахь лела хӀун ду аьлла. ХӀун хилла хьуна аьлча. Оха ладогӀа оха аятехь, Делера царна карийнарг, цара хьестинчу агӀор ца карийнера царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь. И аьлча, и аят цо хьадоьшуш лаьтташ тӀевеанарг хӀара а вай велха хӀоьттина, дагах кхеттина цунна. Вай цо ойла ца йина хила там бу цо, окхунна царна хӀара иштта Делах кхета ойла а волу, и шиъ а велха волавелира аьлла бах цуьнга. Юха-юха и аят доьшу. ТӀаккха цунна доьзало элира: «Оха-м хьо гӀо доьхуш, накъосталла доьхуш, орца кхайкхина вара хьо-м, ахьа дисниг а, ахьа долу хьал кхин а галдаьккха», аьлла. Иштта аьлла хилира бах царна. Иштта хилла салафаша, Ӏазапаш царна. Шадолу аят шайна догӀуш санна хеташ хилла цара. Ойла, Къуръан тӀехь ойла еш хилла цара. Цундела динехь паргӀатвала мегар дац. Вайна ца хаьа шуна, вай мел дехар ду ца хаьа шуна. Вай Ӏожаллаш мел ю ца хаьа шуна. Вай хӀинца окху меттехь цхьана хевшина Ӏаш ду вай. Кхин вай юха цхьа шо даьлча хуьлийла иза. Вайна юкъера нах ца хила там бу шуна. Валара жима верг жима ву аьлла, цо Ӏадуьтуш вац. Могуш верг могуш ву аьлла, Ӏадуьтуш вац. Вехаш верг вехаш ву аьлла, Ӏадуьтуш вац. Хийла цомгуш болу наха меттахь болуш масийтта шераш догӀуш беха. Масийтта шераш догӀуш беха, меттахь беха уьш. 10 шарахь беха, кхин а сов беха. Хийла могуш лелаш волу стаг дӀавижинчуьра сам ца волуш а ву. Хийла авари йойъу, хийла хи чу воьдий. Хийла иштта кхузахь вай вовшах ма кхетта, нах царна вовшах хӀоьттавелла со. Цул тӀаьхьа цхьацца верг кхо бутт баьлча велла а нисло, ши бутт баьлча велла а нисло. И мел боккха хьехам хила беза Делах кхоьруш волу стагана. Цхьацца волу стагана ца хуьлу и хьехам. Делахь а, вай Дала мукъ лахь Делах кхоьруш нах ду, вай тидам беш хила беза. Цундела мегар дац къа тӀехь иштта аьтту дан. Тахана шорта дуккха Ӏесунаш телефон чухула хьажа бӀаьргашна боьха мел дерг тахана гуш ду, телевизор чохь шадерг гуш ду, боьха дерг хезаш ду. ТӀаккха юха-эцар тӀехь балхахь хуьлийла, хьарам хьанал ца къасто вай. Юха и спорт, ца спорт бохуш, и керстанашна хазахеташ долу уьйманаш леладо вай. Цу изий бен суна дан ма ца хаьа, изий бен сан кхин болх ма бац, олалахь аьллачул тӀаьхьа. Хьо дукха вахарг, хьан рицкъ АллахӀа яздина ма ду. АллахӀа хьо хьан ненан кийрахь биъ бутт ма кхаьчча чу яздина ду хьан рицкъ, хьан Ӏожалла, хьан шадерг а. Хьуна хьакхочур долуш ду. Суна кхин хӀума дан ма ца хаьа. ХӀара Ӏад бича, цхьа жима болх, цхьа жима цхьа ахча даьккхина дӀавер ву со олу. И гойн, и даккхий гӀалаташ ду уьш. Ас массо а хенахь вуьйту цхьа бусалба ваша. Иштта, дика, иза а цунна шича дика ши боксер вара уьш. Дика леташ бара уьш. Масийттаза гӀарабойла а болуш, Россияхь массанхьа бойуш профессионалаш дехьабовла а гӀерташ. Цхьаммо хьехам бина, цхьа юьртахь цхьана мо дешна ву, цхьа хьехам бина тӀекхайкхина, хьо дика кӀант ву, иза а дара, иза а дара, доьналла долуш вара. И хьарам хӀума дуй, юьхь тӀе хӀума тоха мегаш дац, иза а дац, важа а дац, цо шена билгалдаьккхича, Ӏад битинера цо и болх. Ӏад битина дукха хан ялале, хьажа дан веара иза. Цхьаьна хьажа деш, ду, 16 яра, 17 год, цхьаьна хьажа дира оха. Цул тӀаьхьа цӀа вахана, тхо тхай самукъане вари чӀогӀа, вот зуда яло гӀерташ. Хан йиллина, хьаяла везаш, йоӀ а йолуш, зуда а йолуш. Хьажа дина цӀа вахана, кхо-биъ бутт баьлча, дӀавелара и кӀант. Массо а дукха тоьшаллаш дира цунна. Гойн, цо Ӏад ца дитинехьара, цхьа жима ахча даьккхина, зуда а яьлла, цӀенош дина, тӀаккха Ӏадуьтур ду аьлла, Ӏийнехьара, вала йиш йолуш ву-кх. Хьо-м аца ринге юкъахь вала йиш йолуш вай. Ойла е хьо цигахь, хийла раз буй кхетта белла нах ма бу, шортик йогӀана, окху верзан цӀена а ваьлла, окхул берзан цу хьан зуда а лелаш, лоькхуш, музыкаш йолуш, и керста нах, хьуна тӀе ставкаш еш, Ӏесуннаш лелош, и церан самукъа доккхуш, оцу юккъехь хьан ван велча, муха хир ду хьан хьал? Тахана цигахь оха цхьа пӀелгаш хьалаийдеш, цхьа мажош йина, сужудаш деш, ахьа деш долу сужудаш, и ца дичул дича дика ду, и далахьа, иза цхьа дуьхь-дуьхьал догӀуш хӀуманаш ду уьш. Двойной стандарт чу уьш. Хьо мегаш ду, и мегаш дац, жан сахьабаш муха хилла. Хьайга цхьа мегаш, хьо мегаш дац аьлча, Къуба доьлху, доьлху. Ламаз деш хилла уьш, Байтул-Макъдис аьлча дӀа а бирзина. Аят доьссинчу хенахьа, цхьа, кхузахь Мединатехь аят доьссина ламаз дина цара, КаӀба долчу дӀа а бирзина. ТӀаккха гелан чу вахана, суна гелан чу вахча хилла, иштта саг дӀа алахь, цигара чаг цига дӀайсбохучу ма хилли, аят доьссинчу хенахь. ДӀакхаьчча, Ӏуьйра ламазехь карийна цунна уьш. Цхьа ракаӀат дина шайн, шолгӀа ракаӀатехь бохуш болу. Хьенех, иштта аят доьссина шуна аьлча. Пайхамар тӀе аят доьссина къиблата, فول وجهك شطر المسجد الحرام, дӀаберзе хьан юьхь, Маккахь долу маьждиг долчу агӀор аьлла, аят доьссина аьлла-кх цара. ХӀун дина цара? Имам вогӀун сехьа а ваьлла, сехьа а бирзина, ламаз дӀа а доха ца дина цара, шайн ламаз чекхдаьккхина цара. Иштта хилла, сахьабаш, аят шина хезначул тӀаьхьа, цара ойла ца йо, Бусалба йижарий цу заман чохь хилла болу сахьабияташ, цара хӀун дина хаьий хьуна? «يدنين عليهن من جلابيبهن», аят доьссинчу хенахь. Шайн коьрталуш хӀуманаш ярий, цара царна шайн четош дӀахьулде аьлча, цара хӀун дина хаьий хьуна? Ӏайшас боху: «رحم الله المهاجرات الأول», аьлла. Дала къинхетам бойла аьлла цо, дуьххьара хӀиджрат дина хьабаьхкина болу зударий барий Маккара Мединате кхуза хьабаьхкина. И аят шайна доьссина хезначул тӀаьхьа цара хӀун дира боху хаьий шуна? Сиха шайн коьрта тӀетосуш хӀуманаш яц, ятӀайна, юьхьаш дӀакъайла, никъабаш тӀекхиссина дӀакъайла бовлар уьш аьлла. Шайна яха а яхана, керла духар эцал собар ца дина цо, шен ерг ятӀайна, хьа а йохийна, юьхь дӀа а Ӏуьйлара цара аьлла. Иштта хилла уьш. Цундела, оцу дуьйна уггар дика беза нах бу сахьабаш. А вай хӀун до? 30 шо кхаьчча ойла йийр юй, зуда яьллачул тӀаьхьа тоба дийр дуй, жима ахча даьккхина дӀавер вуй, и дийр дуй. Сан вукху дац шуна. Вайга АллахӀ Ӏехалур вац шуна. Вайн хенаш вай карахь, Ӏожаллаш вай карахь яц шуна. Салафаш ма-аллара, хьан дахар шадерг ахь доьхуш долу синош дуна аьлла бац цунна. И хӀора самасо доккху хьан дахар кӀезиглуш дуна цунна аьлла. Хьо хьарам хӀуманна тӀехь волуш хьо велча муха хир ду иза? Хьо хьарам хӀуманна тӀехь волуш хьо велча муха хир ду иза? Цундела, «لا تأمنوا مكر الله». АллахӀа Къуръан чу ма, АллахӀ, шу паргӀат ма хуьлийла шу, паргӀат ма довлийла шу, АллахӀ Ӏазза ва Жалла шу царна мекарло лелор ю аьлла. Мекарло лелочаьрца мекарло лело АллахӀ Ӏазза ва Жалла. ХӀилла гӀерташ болу нах бац, ша хӀилла долуш ву а моьттуш, ша хьекъал долуш ву а моьттуш, цунца АллахӀца иштта хӀуманаш чекх ца довла. Делахь хьан дог чохь цӀендерг-м АллахӀ Ӏазза ва Жалла хууш ву, хьан даге хьаьжжина АллахӀ хилла хуьлу. Лераме вежарий, йижарий, АллахӀа бохург, АллахӀа аьллачул тӀаьхьа, вайна хезначул тӀаьхьа, мегаш дац аьллачул тӀаьхьа тӀелаца дезаш ду. Асхьабаш муха деш хилла? Масал дац, цхьа дийцар дуьйцур ду шуна. Пайхамар заман чохь, мегаш дац аьллачул тӀаьхьа асхьабаша, и кхин кегадеш хилла ца хилла цара иза. Мегаш дац и, АллахӀа магийна дац и, дӀадаьлла, ас ван дийши масал далийта кху, шайн юьхь тӀе ламаз тӀехь муха хийцина цара къиблат, шайн тӀера юхуш долу хӀуманаш хӀокху ятӀайна муха дина цара. Иштта хилла уьш муьтӀахь хилар тӀехь. ДӀатуьттуш ца хилла цара. ХӀокху тӀехь тоам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Лекха волчу АллахӀа вай къиношна гечдойла. Лекха волчу АллахӀа Шех кхерар а лойла вайна, Шен къинхетамех сатасар а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа хӀокху мажлисера вай дӀаса ма къастийла, дӀаса ма къастийтийла вай, вай массо а къиношна гечдеш бен. ХӀинца вай вовшах ма туху мажлисехь, къематдийнахь Фирдавсул АӀла чохь вовшах тухийла вай. Иштта дуьхь-дуьхьал хойшина ма-Ӏарра, ялсамани чохь дуьхь-дуьхьал хойшина Ӏийр бу аьлла бу-кх бусалба нах. إن المتقين في جنات وعيون. Делах кхоьруш болу нах мичахь хир бу уьш? Бошмашкахь хир бу уьш, хӀара бошмаш хир ю-кх. وعيون, бухахь лелаш, татолаш долуш, те диттанаш йина, церан хӀусамаш бухахь лелаш, татолаш хир ду бах цара. Маза тато, шури тато. Молуш долу, корта бахуш доцуш молуш долу мерза маларах татолаш хир ду царна аьлла. ادخلوها بسلام آمنين, цаьрга эр ду бах, чу гӀо, ялсамани чу, маршонца, кхерамаза долуш. Стаг кхийна цхьа чу воьдуш цхьа хӀора ду-кх, цхьа кхера, ца хаьа цунна, ловушка ю, ца хаьа, подвох ю, цхьа кхидерг ца хаьа, ялсамани чу буьйш, ادخلوها, чу гӀо бошмаш чу, بسلام, маршонца, саламаш луш, маликаш цаьрга саламаш луш чу гӀур бу уьш. آمنين, кхерамаза болуш. И шайгахь долу ниӀмат дӀахедар ду аьлла, оцунах паргӀат бу бах уьш. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Цхьа а гӀелбалар хир дац, дуьнен чу гӀел ло-кх. Мел чӀогӀа хӀуъа деш хилахь, паргӀато еза хьуна, садаӀа лаьа хьуна, лаьа, а цу чохь гӀелбаларш хир дац бах цара. وما هم منها بمخرجين. ЦӀаллиг цӀа а ялсамани чу ара богӀур бац уьш. А ниӀмат хийла стага, цунна цӀено далахь, дуьне далахь, даьхни далахь, кхоьруш хуьлу бах, и шега дӀадалар кхоьруш. Бизнесехь цхьа нийса ца дахь, цхьа хилахь прогресс дахь, шен ниӀматах Ӏийна волу стаг вац, цунна ниӀмат дӀадаларна чӀогӀа кхоьру бах. ДӀа ца далийта, цо инзаре харцонаш, зуламаш до боху, Делах кхоьруш боцуш болу нах. Ткъа уьш маьрша хир бу бах. Шу и охчу кхаьршуьнга дӀадер долуш дац шуна. Кху чуьра шу цӀа арадогӀур долуш дац шуна. ТӀаккха муха хир бу уьш? ونزعنا ما في صدورهم من غل. Дегнаш чуьра хьагӀ яц хьаькхна дӀаяьккхина хир ю цара бах. إخوانا, иштта вежарий а болуш цхьаьна. على سرر متقابلين. Вайх сан окху майгаш тас хевшина Ӏаш болу, ваха хууш долу меттиг ю яра, цунна дуьхьал-дуьхьал бирзина. ХӀунда боху церан? ХьагӀнаш дӀаяьккхича, дегнаш цхьана хӀуманна тӀехь хир ду бах церан, массо а цхьа дог долуш санна. И суна хетарг хьуна хета, суна ца дезарг хьуна ца деза. Иштта дегнаш цхьатерра хиларе терра, юьхьаш цхьатерра юьхь-дуьхьал хьоьзина, юьхь-дуьхьал бирзина хир ю бах церан. Хьакъастийна хир вац цигахь цхьаъ. Лаха Ӏаш хир вац. Вовшах зерат дийр ду бах цара. Цу аято гойту бах цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: «ونبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم». Ахьа ала, ахьа кхаъ баккха сан лайшка, со къиношна гечдеш ву хьуна аьлла. Оцу ялсаманех сатесна хилалаш аьлла. «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Амма сан Ӏазап чӀогӀа лазаме ду, иза диц ма делаш аьлла. Шайн ялсамане езахь, жоьжахати чу даха ца лаахь. Векалволчу АллахӀа ялсамани чохь вовшах тухийла вай. Массо а къиношна гечдар дойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.